Bana betu bonso badi basombe batuteleja katataka, badi bumvua muakulu wa Tshiluba, nansha ku Kasayi munene, nansha buloba bujima, miaba yonso inunusanganyibua, tudi tunujingila dituku dilenga. Nzambi wa ku diulu anubeneshe. Diambedi ne tuetu kutungunuka ne mayisha etu a dituku dia lelu, nensanke bua bonso buetu kaba kamue tuinyike mitu yetu bua Nzambi wakatufuka, bua udi ku mutu kuetu, tumone mua kutendelela. Tulombayi Nzambi wa tshijila, Nzambi mukole, Nzambi munene, Nzambi wa kueyemena. Tudi tulua kumpala kuebe pa diba edi bua kuakula bua diyi diebe kudi tshisamba tshiebe. Witabuje diyi diakajula bavua bafue, diyi diakondapa babedi, witabuje katataka disangeshe mitshima ya muntu ne muntu. Wikale ne tshia kututeleja, nangananga dikuame mamuma mimpe munda mua mitshima yetu. Etshi tshidi kukulomba kuetu ne kudipuekesha. Mu dina dia Mukalenge ne Musungidi Yesu Kilisto tuakulomba nunku. Amen. Tudi ne disanka dia bungi tshikondo etshi. Udi mua kala utulonda dilolo, utulonda mu dinda, nansha muaba kana yonso. Tudi ne disanka dia bungi bualu bua tudi tuabanyangana ka meyi a bantu, tudi tuabanyangana meyi a mukanda wa Nzambi. Diambedi ngakanuleja bua ne mukanda utuendela bonso, bualu bua mukanda wa Amos chapitre muisatu mvese muisatu wakuamba ne bantu kabena mua kuenda kaba kamue bikalabo kabena bumvuangane nansha. Ke kayi Dituku dia lelu, ngakamba ne diumvuangana dietu nuenu ne meme ndia ne tudi bimanyine pa Mukanda wa Nzambi, bualu bantu katataka bakane mikanda yabo kabidi, bayamba ne ya Nzambi, bualu bobo bakadi bia banzambi. Tudi tuakula bualu bua mukanda wa mikanda 31 ne muisambombo. Nunku lelu tudi ne tshiena-bualu tshimpe kabidi tshisheme tshinenke tshidi tshikale tshiamba ne, Kaleja Nord. Udi mua kukala mumanye Kaleja Nord ntshinganyi? Misangu ya bungi kaleja nord kadi ne lushingi, nansha wewe mukakudimune ku luseke lua sud, nansha wewe mukakudimune ku wesete, koko kadi anu kaludika. Nzambi kabidi mushindu wa muomumue wakapesha bana bende, wakapesha tshisamba tshiende kaleja nord, wakabaleja bua ne Bikondo bilualua, monayi, kuakutumina mesu, monayi, kuakuela dinu, nansha kuakuela dikala. Nzambi ukamane kutuleja bualu bua tshikondo tshikadi pabuipi. Bantu neumvue bamba ne, Kilisto wakupingana, yeye utu muambe ne, Neapingane bu muivi. Neapingane bu muivi bua aba badi kabayi badilongolole, kadi yeye ukadi mumane kutuleja malu onso. Misangu yonso intu ngela meji bua kupatuka, ntu ngatamba kuteleja tshisanji, nangananga mu dinda bua kumvua tshidibu babikila ne, meteo. Meteo tshidi tshikalangane eh, mfuanyikijilu udi bena biamua padibu bateta dituku bamba ne, lelu kudi kuikala munya mukole. Bateleja bakuamba ne, lelu kudi kuikala mvula, lelu kudi kuikala mashika. Nunku tuetu patudi tumvua meteo, tudi tuya mpindieu kuluata bilamba bilondeshile muvu, bilondeshile tshikondo. Bikala tshintu tshia luya, tuetu netuluate bia mashika, bia, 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 bia mashika bua bipepele bua tumone mua kuenda bimpe. Bikala tshikondo ntshia mashika, tutuluate bia bujitu bua tumone mua kuimana. Bia muomumue, Nzambi ukavua mumane kudefinir, kuleja malu onso patoke bua kuamba ne, tshikondo kampanda makalenge nealondangane. Ke kayi lelu nenjinge bua tulejangane kaleja nord katu Nzambi mutuleje bua tuetu kushala ne mpala mutangila kumpala. Diambedi, nembangishe bua kunulondela muyuki mukese wa bualu bua Danyele anyi wa bana ba Isalele tshikondo tshiakadi bikalane ku Yelushalema kuabu ku musoko wakadi basombe ne lutulu lua bungi. Patudi tubala mu mukanda wa uh, Yelemiya chapitre muinayi mvese wa muanda mutekete, nuteleje mudi muprofete eu wakula bualu bunene pa dikuata ku bupika dia tshisamba tshia Nzambi. Kadi bantu ba Nzambi kabavua ne matshu to. Misangu yonso udi umvua mukanda wa Buakabuluibua bakuambila ne, udi ne matshu a kumvua, umvua budi Nyuma wambila ekeleziya. Udi ne matshu, bualu ngakamba katshia mu kuyisha kua musangu mushale ne, binga ki mmatshu, binga mmatele. Nunku katataka mu Yelemiya chapitre muinayi mvese wa muanda mutekete meyi adi amba nunku, Nyama wa ntambue wakubandaku mufume mu tshipuka muakadiye, mubutudi wa bisamba bia bantu udi mu nshila wandi, mupatuke mu muaba wandi bua kuvuija buloba buenu tshipela, bua misoko yebe ibutuke, ikale kayi ne bantu. Nyama wa ntambue udi bakula bualu buende apa, babakula bualu bua bukalenge bua bena Babulona. Nuenu babale bualu bua tuakuamba ne bijinga kubala mukanda wa Nzambi bikondo bionso, kudikebuluila. Wewe mubale mu mukanda wa Daniel chapitre wa muanda mutekete, neusangane bua ne, Babulona udi nyama wa ntambue. Nunku muprofete padiye wakula bivua bikengela tuikale ne ntema. Udi wamba ne, Nyama wa ntambue wakupatuka mu tshipuka, nyama wa ntambue wakujuka mu tshisuku, wakulua bua kulua kunubutula, nunku nashi misoko yenu mitupu. Kabakutuma ntema nansha, kabakabayika matshi nansha. Eu muprofete Yelemiya mumane kuamba bualu bua mushinga mukole. Kadi katataka tubuele mpindieu mu mukanda wa Danyele, nemfile tshikoso ndambu mushindu wakatuadija malu, nangananga netutambe kuimanyina pa mukanda wa Danyele nshapita muibidi, aku nkutuakeba bua tuetu kusekenkesha anyi kuela nseke. Mu mukanda wa Danyele badi bamba nunku, Mu tshidimu tshisatu tshia bukokeshi bua Yehoyakima mukalenge wa Yuda, Nebukadenesa mukalenge wa Babulona wakafika ku Yelushalema, wakautshintshimika. Mukalenge Yehowa wakafila Yehoyakima mukalenge wa Yuda mu bianza biandi, ne tshitupa tshia malonga ne mpanza bia mu nsubu wa Nzambi, yeye wakaya n'abi mu buloba bua Shina mu nsubu wa nzambi wandi, wakabiteka mu nsubu wa tshibutshilu tshia nzambi wandi. Apa bakulua, udi mumvue ne Yepowa Nzambi ngudi mubatume, bualu bua kabakadi bateleja meyi andi. Tshikondo tshionso tshivua bana ba Isalele batupakana ku meyi a Nzambi, uvua ubatuma mu bupika, bavua baya mu bupika. Nunku wakubatuma mu bupika, wakuitabuja bua bobo kubakuata. Ke bua tshinganyi mabika ne mala malu malu makole makuluile, tamba kuela meji ne Nzambi udi mua kuikala ukunyoka. Mbimpe kuikala nende pabuipi bua kumona mua kukeba ditalala nende. Mu mvese muisatu ne mukalenge wakambila Ashepenaza, kapita ka bantu bandi batungula ne, Lua ne bantu bakuabo ba Bena Isalele, bana ba bakalenge ne ba bantu banene. Bamane kuya nabu mupika, mukalenge udi wamba ne, Nusungule katataka bantu badi balela mu nkoleshilu muimpe, bana ba bakalenge, bua bamone mua kulua kunkuatshila mudimu kunoko, bobo bayishibue ne bajingulule lungenyi lua malu onso, lungenyi lua bena Kasada. Kasada tuvua tulasa tua tubandile tua ku luseke lua Babulona. Ke kayi bakusungula bansongalume aba, bakusungula Danyele ne balunda bende, ke Meshaka, Shadalaka ne Abedenego, bakubateka bua bobo kuikala kumpala kua mfumu. Numanye ne, mena adi ne mushinga wa bungi. Nansha musue kupingana ku muaku eu Babulona, udi ufuma ku tshiambilu tshia ne, Babele. Babele, Bab, udi umvuija ne, tshibi. El udi umvuija Nzambi. Babele mmumue ne, tshibi tshitshia tshitangile kudi Nzambi. Nuamanya, atshi ki ntshibi tshitshia tshitangile kudi Nzambi wetu wa ku diulu, atshi ntshibi tshidi tshitangile kudi nzambi ya pa buloba. Nuikale ne ntema bikole. Bualu bua Yesu Kilisto udi wamba ne, Meme ndi njila, ndi bulelela ne muoyo. Udi njila, udi tshibi, tshibi tshiena tshia mu tshitendelelu tshia kale. Netuikale ne tshia kuyila malu onso aa mu bule ne mu butshiama. Bamane kubanta mupika, bakubapesha mena, bakushintulula mena abu, bionso ebi bua kubajimija kuakafuminabo. Kapita ka bantu batungula kakabiki, kakabidika mena makuabo, kakidika Danyele ne, Beleteshasa, kakidika Pananiya ne, Shadalaka, kakidika Mishaele ne, Meshaka, kakidika Azaliya ne, Abedenego. Mena aa bakubashintulula nawu bualu bua bavua basue bua malu onso a kuntu eku abuele mu mitshima yabu. Kadi wamanya, pa buloba nansha Yesu Kilisto udi wamba ne, Tuetu tudi benyi ne bena luendu. Mu Yone chapitre wa dikumi ne muanda mutekete udi wamba mu disambila diende dinene udi wamba ne, Ndi mbalombela badi pa buloba, kadi kabena ba pa buloba. Ba pa buloba badi mua kukupesha too ne mena adi enza bua ne ujuke kudi Nzambi webe. Ke mushindu udibu benzele nsongalume eyi ya meji mu buloba bua Babulona. Kadi bobo patuayila kabakujimija tshiakadibu nansha. Kadi tangila mpindieu ngenzelu webe wa malu. Udi wenza mushindu kayi? Ukadi bu bena pa buloba anyi? Badi bamba ne, katudifuanyikiji ne bantu anyi ne malu a tshikondo etshi. Netutungunuke. Kadi Danyele wakapangadisha bualu mu mutshima wandi bua kadinyangi ne biakudia bia mukelenge ne mvinyo wakadiye unua, nunku wakasengelela kapita ka bantu batungula bua yeye kikadi ne bua kudinyanga. Udi mumvue bakula bualu bua etshi ngakua ne tshiena kubuela mu ndondo, kadi udi muanji kumona Daniel badi bamusungula wewe lelu bua bakusungule mua mukalenge wa ditunga dienu. Mukalenge wa ditunga dietu yeye mukubikile bua lusaka luikala nalu, bionso biateka bu ne udi bua kusankisha muntu. To, tuetu katuena ne tshia kuenza nanku to. Tudi ne tshia kusankisha Nzambi, katuena ne tshia kutumikila meyi a bantu nansha. Katataka badi bamba ne, nsongalume wakuangata dipangadika, bualu bua tuetu tudi ne busungudi bua tuetu nkayetu. Yeye wakuangata dipangadika, wakusungula. Kuakadi biakudia bia bungi kua mukalenge, wakuamba ne, Ntshiena mua kudinyanga ne biakudia. Wanji kulonda bimpe, ngamba ne, tutuye tutshidi mu chapitre wa kumudilu. Udi wamba ne, Ntshiena ndinyanga. Udinyanga ne tshinganyi? Udi udinyanga ne biakudia. Mbua kuamba ne, biakudia bidi binyanga. Ditshikale dilongesha dinene dituabuela mu tshikoso ndi nsua kuamba nunku'eu, kudi bualu kudi biakudia, ki ndilesonde dia dituku dia lelu, bidi kabiyi biakudia to bidi bantu badia. Tuambe ne, Mukanda wa Nzambi udi ne bidi mute ku luseke bidi kayi witabuja bua bana bende badi nansha. Wewe musue kupingana ku tshibangidilu, Nzambi kakapesha muntu munyinyi nansha. Nzambi wakapesha muntu bisekiseki, wakamupesha bintu bia tshianana, ntete, ne bintu bidi bikuama mu buloba. Ke kayi bakuamba ne, Katuena tudia bintu bia mukalenge, minyinyi ne maluvu. Tuetu bakuambila mukalenge wa bantu batu ne, Utupeshe biakudia bidi bikengedibua, mbisekiseke bua tuetu kudia. Yeye ne, To, ntshiena mua kunupesha nansha. Kashidi kashidi, bobu bakimana bakamba ne, Utupeshe, ututete kunyima kua matuku dikumi, umone mushindu utuikala. Badi bamba ne, pakabatetaye mu mvese wa dikumi ne muibidi wa shapita wa kumudilu, wakamona ne bakadi bimpe kutamba mpala ya badi ba munyinyi ne badi ba bintu bibipe. Imue misangu banga bantu badi badiebeja ne, Nzambi wakafuka bintu bionso bua kudia? Too. Wewe mupingane mu mukanda wa Genese shapita wa muanda mutekete, neupete padi wambila Noa bua kubueja bintu mu buatu, udi umuambila ne, Ubueje bidi bimpe ne bidi kabiyi bimpe. Kakuena dishintuluka nansha dimue nansha. Bidi kabiyi bimpe too ne katataka bitu anu kabiyi bimpe nansha. Mu mvese wa 15, pakashika matuku awo dikumi, mpala yabo yakamueneka mipite, mipite bulengele, ne mibidi yabo yakasemena, yakasenena mipite ya bansongalume aba bonso bakadi badia, badia biakudia bisheme bia mukalenge. Tudi balonde bimpe mvese udi wamba ne, pakajika matuku dikumi, bakabatangila, bakadi basenena mubidi. Banga bantu badi bamba ne, To, Yezu Kilisto katu muakule bua biakudia nansha. Ngakumanya ne, tshiena mbuela mu tshiena-bualu etshi bua kuya kule to. Kadi ndi musue kupingaja meji makese pa Yezu Kilisto, Kilisto wamba ne, Nuenu bantu babi, muanebe padi ukulomba tshiakudia, utu umupeshatshi. Kadi munyi, mushindu kayi ungikala meme ntshi mua kupesha nyuma kudi badi bamulomba? Udi wamba ne, Nganyi wa munkatshi muenu udi mua kupesha muanende dibue bikalaye udi umulomba bidi? Mbua kukuambila ne, udi ufuanyikija bitu bidibua ne bitu kabiyi bidibua to. Dibue kabatu badidia to, batu badia bidi. Udi ukuambila ne, Nganyi udi mua kupesha muanende nyoka bikalaye udi umulomba tshikele? Mbua kuamba ne, kabatu badia nyoka to. Ku diulu kudiyi utukema bikole yeye muene muntu udia nyoka. Nunku, kadi ka ntshiena-bualu tshietu mbua kuamba ne, bansongalume tshinga kuleja ntshia ne, bakusungula, bakuitabuja bua bobu kulekela njila ya tshianana, bakuangata mapangadika a kubenga kudinyanga. Kudinyanga ne tshinganyi? Ne biakudia. Bualu bua biakudia bivua mu ntaku wa lungenyi luakapetabu ne mu malanda abo ne Nzambi. Ne lufu lutufuafua katataka, nuamanya, kalutu luila ku bunga bualu, nlufu luluile ku malu a kudia. Katataka tudi tubuela mpindieu mu ndondo wa uh, dilesonda dietu mu chapitre muibidi wa mukanda wa Danyele. Netubale chapitre eu mujima ne netumvuije Mvese wa kumudilu udi wamba nunku eu: Mu tshidimu tshibidi tshia bukokeshi bua Nebukadenesa, ye Nebukadenesa wakalota bilota, mutshima wandi wakapampakana, kakadi ne tulu ku mesu. Pashishe mukalenge wakela diyi bua kubikilabo batempi ba mbuku, bamanyi ba malu a mitoto, bena mupongo ne bena Kasada, bua bobo bajinguluile mukalenge bilota biandi. Nunku bakabuela, bakimana kumpala kua mukalenge. Mukalenge wakabambila ne, Nakulota tshilota, mutshima wanyi udi utata bua kumanya tshilota etshi. Mukalenge wakubabikila, wakuamba ne, Ndi ne tshilota. Kena mubambiletshi to. Eh, ngakasomba matuku a bungi ndombola nzubu wa mikanda udi babikila ne biblioteke. Muntu dina diende Hans. Hans udi ufunda, udi wamba ne, Dictionnaire dia kumanya mua kuandamuna bilota. Udi mufunde ne, kuba kutuadijila ku dileti dia kumpala dia A too ne ku dileti dia Z, umvuija mua kumanya bilota. Kadi udi wamba bua bilota bikadi bantu bamane kuawula. Kadi katataka bivua bua bilota bia nanku to. Nansha pangakateta kumubala, bintu bia bungi bidi ku luseke. Bualu bua netumone nganyi utu wawula bilota mu mushindu mulelela. Mu mvese muinayi. Pashishe bena Kasada bakandamuna mukalenge mu muaku wa bena Alama ne, Mukalenge wikale ne muoyo tshiendelele, wawile bantu bebe tshilota, nunku netukujinguluiletshi. Bantu bakuamba ne, Nansha mutudi bena majimbu, nansha mutudi bena mupuowo, nansha mutudi bena malu a mitoto, o mukalenge, wikale ne muoyo tshiendelele. Mushindu wa kumukanga lungenyi, mushindu wa kumuleja ne, apatule anu yeye nkayende tshilota, bobo kabena ne makanda. Bantu aba bakatata bikole, kabakafila diandamuna nansha. Mukalenge udi wamba tshinganyi? Mukalenge wakakudimuina bena Kasada diyi ne, Diyi diakumana kupatuka mukana muanyi, ne binuapanga kundesha tshilota ne dijingulula diatshi, nebanukose bitupa bitupa, nebavuishe nsubu yenu bu diala. Bakalenge ba tshikondo atshi bakadi ne bukokeshi kutamba ba katataka. Bualu katataka wewe muambe ne udi ushipa bantu, neumvue bena malu a droit de l'homme bimana, neumvue bantu ba bungi benda mu njila, kadi tshikondo atshi kabiakadi nanku nansha. Wakuamba ne, Meme nkadi muangate mapangadika. Bikala kanuena nungawila tshilota tshingakulota, bushuwa nudi ne tshia kufua bonso buenu. Bantu aba bakimana, bakapanga mua kuamba. Kadi binuandeja tshilota, udi wamba ne, Eshe bintu bia bungi, mapa a bungi ne matabishi, ne nenupe butumbi bunene mu bukalenge buanyi. Nunku nungambile tshilota ne dijingulula diatshi. Mumane kuambila bantu aba, tuakuamba ne, Kabena bakumbane to, kabadiakukumbana nansha. Mukalenge wakuamba ne, Bu munuakubenga kuenza bualu ebu, munuakubenga kuaula tshilota, meme ndi ne tshia kunushipa. Nudi ne tshia kufua. Kadi tshidi tshipita ntshinganyi? Bakamuandamuna tshiakabidi ne, Mukalenge, katuena tukumbana nansha. Ku mvese wa dikumi, bena Kasada bakandamuna mukalenge ne, Kakuena muntu pa buloba udi mua kuleja mukalenge bualu ebu, Bualu bua kakuena mukalenge, nansha bikaleye muntu mupite bunene ne bukole, ukadi muebeje muena mbuku, mumanyi wa malu a mitoto anyi muena Kasada bualu bua nunku. Babamba ne, Ntukema be, wewe udi utukemesha se katshia bakalenge bikalaku Katshia ku banisu too ne katataka, kakutu muntu utu muanji kuenza bualu buena budi wenza ebu to. Batu bamba tshilota, tuetu tufila diandamuna. Kadi wewe udi utuamba ne tufile tshilota ne katuyi batshimanye ne tufile diandamuna diatshi. Bakamba ne, Katshia kuakikala bakulumpe bonso, katshia ku kale ne katataka, kakutu muntu muanji kuaula tshilota nunku nansha. Ebu mbualu bukole budi mukalenge ukonka, ne kakuena udi mua kubulesha mukalenge, anu nzambi idi kayiyi mishikame munkatshi mua ba pa buloba. Amene. Nansha bikala bakula bualu bua tunzambi tukese, badi bamanya ne, kudi Nzambi utu wafila mandamuna, kadi kena usomba eh, ne bantu munkatshi muaba umue nansha. A mushindu wa kuambabu bobu. Kadi wetu Nzambi katu kule nansha. Udi pabuipi netu ne udi pepi bua kutupesha mandamuna ku nkonko yonso, ku ntatu yonso, ku bilumbu bionso bitudi nabi tshikondo tshitudi tumuambila. Bua bualu ebu mukalenge wakafua tshiji, wakafika munda bikole, wakela mukenji wandi bua kubutulabu bena meji bonso ba mu Babulona. Etshi ndipangadika dia mukalenge. Udi wamba ne, bashipe bantu bonso, kakushadi muntu ne muoyo. Ngambile, bobu bashipe bena meji, Danyele, Meshaka, Shadalaka ne Abedenego, muaba wabu udi penyi? Bavua munkatshi mua bena meji bavua ne tshia kubashipa kabidi, kakuakadi muntu wakadi ne tshia kupanda nansha. Lumu lua kuenda dipangadika dia mukalenge diakumueneka. Badi batuambila nunku'eu ku mvese wa dikumi muinayi. Pashishe Danyele wakapingaja pashishe Danyele wakapingaja ditaba dia meji ne dia budimu kudi Aliyoka. Wakapingaja ditaba dia meji ne dia budimu kudi Aliyoka, mukalenge wa kapitene ka masalayi akadi alama mukalenge, kakadi kaya bua kushipa bena meji ba mu Babulona. Wakambila Aliyoka, kapitene ka mukalenge ne, Bualu kayi mukalenge, bualu kayi mukenji wa mukalenge udi mukole nunku? Nunku Aliyoka wakamanyisha Danyele muanda eu. Aliyoka udi muimane, kapitene kavua kalombola basolayi ba mu nzubu wa mukalenge Nebukadenesa. Mukelenge wakuangata dipangadika, lumu luakutangalaka munkatshi mua bena meji bonso. Danyele udi utuma mpindieu mukenji mu mushindu muimpe ne budimu buonso. Udi wamba ne, Kadi bua tshinganyi mukenji wa mukalenge udi mukole nunku eu? Musalayi wakubanga kumulondela bualu buonso ne malu a onso, mushindu uvua dipanga dimueneke dinene. Mu mvese wa dikumi muisambombo badi bamba nunku eu, Danyele wakabuela muakadi mukalenge, wakasengelela mukalenge bua yeye amulepeshele tshikondo bua amanye mua kuleja dijingulula dia tshilota. Ebu mbualu budi bukemesha, ebu mbualu buimpe. Ke bua tshinganyi badi bakuambila ne, mu mukanda wa Nsumuinu badi ba 22 ku verse misangu ne isha muana mu njila udi ne bua kuendela bua pakola kena umukamu. Nkoleshilu muimpe wakadi nende Danyele katshia kuabu nyeyi wa kulondayi too ne pakadiye ku ba bende. Udi umanya malu, umanya mua kuakuisha bantu ne usemena umulondela bimpe. Udi wamba ne, Umpeshe tshikondo, mukalenge wanyi. Tshikondo atshi mbuayi penyi? Ayi kukeba bena mupongo anyi? Bena manga anyi? Bena mbuku anyi? Mbobu aba kabalu bapete tshijengu. Udi ukeba kuya kuni? Nunku badi batuambila nunku eu mumane kuya kunyima, Danyele wakaya ku nsubu kuandi. Danyele wakaya ku nsubu kuandi, wakamanyisha Pananiya, Mishaele ne Azaliya balunda bandi bua bualu ebu, bua bobo balombe luse kudi Nzambi wa mu diulu mu bualu ebu busokoka. Bua Danyele ne balunda bandi kabafu diatshimue ne bena meji bakuabo ba mu Babulona. Danyele wakupingana kudi balunda bende, wakulomba mukalenge wa kuitabuja, Ndi nupesha tshikondo, yayi nuye kutangila Nzambi wenu. Bakuya kuebeja Nzambi, badi bamba ne, Diambedi tshitudi natshi ntshia kulomba Nzambi wetu luse. Nutambe kulonda bia bungi tshikondo tshidi Danyele ulomba Nzambi, uvua utamba kulomba Nzambi bua bena kuabu bonso. Uvua ulomba bua tshisamba tshiende, uvua ulomba bua bantu bonso. Nunku katataka wakuya kutangila balunda bende, wakuamba ne, Tudi ne tshia kutendelela. Kutendelela ki mueyelu, kutendelela ki ndekelu wa matoba. Bualu bua Yezu Kilisto, nansha uvua kayi ne bubi, bikondo bionso bivua malu makole alua, uvua dijinga ne kutendelela. Ke kayi uvua wangata bayidi ba Yakobo ne bakuabu ba Yone baya kumufila ku mukuna. Bia muomumue ne yeye utu tuakula bualu buende, Danyele wakuya kumona balunda bende, wakuamba ne, Tutendelele, tulombe Nzambi luse bua yeye atuleje bualu busokome. Kudi malu a bu masokoka, kudi malu a bu masokome audi wewe nawu. Kadi kutu wambila Nzambi to. Nzambi neenze tshinganyi? Matayi muanda mutekete kudi muanda mutekete wa ne, Lomba, nebakupe, keba, neumone, kokola, nebakunzuluile. Bidi bikengela wewe nkayebe uleje bualu buebe. Bualu bua Yezu Kilisto, tshikondo tshiakadi umanya ne bantu badi ne masama, bantu badi bampofo, uvua wimana kumpala kua mpofo umuambila ne, Udi musue nkuenzele tshinyi? Udi musue nkuenzele tshinyi? Ne muntu uvua wamba dijinga diende. Bia muomumue, tuetu patudi ne malu, tuye kudi Nzambi bua yeye amone mua kutuandamuna. Netuye batungunuke ne buyidi buetu. Danyele mumane kuya kutangila balunda bende badi benza tshinganyi? Bakutendelela. Pashishe bualu ebu busokoka buakasokolodibua kudi Danyele mu tshikena kumona butuku. Mu diba adi, Danyele wakatumbisha Nzambi wa mu diulu. Danyele tshidi wenza katataka ntshinganyi? Udi utumbisha Nzambi bualu bua Nzambi wakumusokoluela kudi bantu ba bungi. Nzambi ubenzela malu a bungi, Nzambi utupesha muoyo, kadi kabena ne diba nansha dikese dia kumutumbisha nansha. Pantu mbala mu mikanda ya bungi, ngakubala bua tshinganyi Yezu Kilisto wakaledibua mu tshisamba tshia Yuda, bualu bua Yuda nkumvuija ne butumbi, kutumbisha. Nzambi udi musue butumbi. Nzambi katu musue kuabanyangana butumbi ne munga muntu nansha. Padi ukuambuluisha, padi ukuenzela malu manene, bimpe bua wewe umanye mua kudifila kudiye, wewe umutumbishe. Nenku Danyele mumane kutendelela, mulombe Nzambi luse, Nzambi wakubawila tshilota ne bakumutumbisha. Wewe utu watumbisha nganyi? Misangu bu pantu ngumvua bantu nansha ku bisanji nansha ku bididimbi, udi umvua ne, meme ngakuimbila kampanda musambu, meme ngakuenzela kampanda. Nunku abi kabiena nansha ne mushinga mukese. Wa kutumbisha udi anu umue, Nzambi munene, Nzambi udi mu diulu. Danyele wakamba ne, Dina dia Yehowa ditumbishibue kashidi ne kashidi, bualu bua meji ne bukole mbiandi. Yeye udi ukudimuna bikondo ne bidimu, udi umusha bakalenge, udi ujadika bakalenge, udi ufila meji kudi bena meji, ne lungenyi kudi badi bamanye mua kujingulula malu. Udi usokolola malu adi makole ne adi masokoka, udi mumanye malu adi mu midima, munya utu wikala nandi kaba kamue. Ndi nkusakidila. Danyele apa utshidi anu mu kutumbisha kua Nzambi, utshidi anu uzangika Nzambi. Ndi nkutumbisha wewe Nzambi wa bankambua banyi, wakumpa meji ne bukole, ne mpindieu wakummanyisha bualu butuakulomba kuudi, bualu bua wakutumanyisha bualu abu bua mukalenge. Nudi bamone mushindu udi muntu utumbisha Nzambi. Tuetu, mishindu yetu yonso ya kuikalangana, katupu muoyo kumutumbisha Nzambi, kutumbisha Nzambi nansha. Numone ne, Satana utu musue bamutumbishe. Ke kayi udi umona ulonda Yezu mu tshipela, wamba ne, Biwankukuila, biwangenzela nunku. Ke bua tshinyi udi umona ne, katataka ujula bantu mu njila wa dikukuila dilelela, mu dituku dilelela. Bionso abi netuikale ne tshia kubiyila, ubatuma kua tshiana bualu bua udi biende dijinga ne bamutumbishi biende. Katataka tudi tutungunuka ne mvese wetu. Danyele wakupeta ka budisu ka disanka ka kumukuata, wakuya musebene mpindia kuakadi mukalenge. Udi wela meji bu meme mua kuikala Danyele, ndi mbuela munyi? Ndi ndongolola tshilavuanda tshianyi, ndongolola kazaku kanyi bimpe, mbuela ndia mabulu, ngenda luendu lua mazengu bua kuamba ne, Nzambi ukavua mungandamune. Kadi Danyele wakaya mutangile kudi mukalenge. Danyele wakabuela kudi Aliyoka. Wakatumabo kudi mukalenge bua kushipaye bena meji ba mu Babulona, wakabuela muakadiye, wakamuambila ne, Kushipi bena meji ba mu Babulona nansha, umfikishe kudi mukalenge, meme nendeje mukalenge dijingulula dia tshilota tshiandi. Pashishe Aliyoka wakaya ne Danyele kudi mukalenge lukasa, wakamuambila ne, Nakumona muntu munkatshi mua bantu ba ku Yuda bakabueshabo mu bupika Udi mua kukujinguluila, udi mua kujinguluila mukalenge tshilota tshiandi. Mukalenge wakebeja Danyele, wakadibo babikila ne Beleteshasa, ne, Wewe udi mua kumanyisha tshilota tshinakulota ne dijingulula diatshi, anyi? Danyele wakamukudimuna mukalenge ne, wakakudimuna mukalenge ne, Bualu busokoka budi mukalenge muebeshe mbualu budi bena meji, bamanyi ba malu a mitoto, bena buloshi ne batempi ba mbuku kabayi bamanye mua kumujinguluilabo. Etshi, Danyele udi upingana pa meyi akadi bena mupongo kabidi bambe, bena majimbu bambe, bamba bua tunzambi tuabu tukese. Bonso buabu bakumvuangana, bakuamba meyi mafuanangane bua kuamba ne, Bualu bungakumona meme, bundi mupetele diandamuna, muntu wa pa buloba kena mua kubuandamuna nansha, anu Nzambi nkayandi. Ke kayi wakubuela ne disanka, wewe ukuatshila Nzambi mudimu, Nzambi neakuzangike, Nzambi neakubandishe kulu, Nzambi neenze dina diebe dinene muakenza dina dia Abalapama. Bualu bua bena ku tshibumba tshia Babele bakakeba biabu dina dinene, kabakadipeta nansha, bualu bua kabakatumbisha Nzambi. Bantu bonso badi bakuatshila Nzambi mudimu, abu bobo badi bimpe ne badi baya kumpala. Netutungunuke ne kubala kuetu. Danyele wakakudimuna mukalenge ne, Bualu busokoka budi mukalenge muebeje mbualu budi bantu bangakutela kabayi mua kukumbana nansha. Kadi Nzambi udiku mu diulu udi usokolola malu masokoka. Nzambi udiku. Malu onso nansha masokoma a mushindu kayi, yeye ngutu wabulula. Ne yeye wakumani, wakumanyisha mukalenge Nebukadenesa malu akadi pa kulua mu matuku atshidi kumpala. Malu avuaku, malu a tshikondo tshietu etshi. Ke kayi yeye udi wamba ne, Nzambi bu mudi munange bantu, wakusua kubatumina kaleja nord. Wakusua kubaleja malu, kadi wakusua kukuambila wewe mushindu wikala malu ne tshia kulondangana. Nzambi katu wenza bualu bikale kena mudianjile kubuleja bantu bandi baprofete diambedi. Utu wakuata nabu mudimu, utu wabaleja malu atshilualua. Bualu bua tudi dijinga ne kumanya malu atshilualua, ke kayi Nzambi wakuleja Nebukadenesa. Wakumuambila tshinganyi? Tuteleje mpindieu. Tshilota tshiebe ne bikena kumona biwakumona ku mutu webe mu bulalu bidi nunku. Ngakuamba ne mpindieu tuakufika ku tshimamuende wa bukalenge. Tuakufika mpindieu ku bualu. Bualu mbua ne, ngakuamba ne tshiena-bualu tshia lelu Kaleja Nord udi usua kupatuka. Bena meteo bakaba bakuambila anyi? Bakuambila ne mvula udi uloka anyi? Ukavua mubateleje anyi? Ukavua muluate bilamba, muambule dikumbi wamba ne mvula udi uloka nansha mudiodi ulua mukole anyi? Ke bia muomumue, nshikidilu udi pabuipi. Kadi tudi basue kulonda ne Mukanda wa Nzambi utu ushima anyi utu wamba bualu bulelela? Malu akapita mu bikondo biakashala tuatangile katataka too ne kutudi tuya kumpala eku. Nzambi ukavua mumane kuleja malu onso, kavua mushiye bualu ne mpukampuka nansha. Wewe mukalenge, wakadi welangana meji mu bulalu buebe a malu atshidi kumpala, yeye au udi usokolola malu masokoka, wakukuleja malu atshidi kumpala. Mukalenge uvua wenda welangana meji, Bukalenge buanyi pashishe, bukalenge bunene, bukalenge ebu buimpe, buidika too ne tshiibi tshia tshia kuya kudi Nzambi, ebu bukalenge nebushadile nganyi? Bualu budi mushindu kayi? Nzambi utu usokolola malu masokoka wa kumuleja, wa kuleja mukalenge malu atshidi alua kumpala. Yeye au udi usokolola malu masokoka wa kukuleja malu atshidi kumpala. Wa kuleja malu kayi? Kadi meme panyi, bualu ebu busokoka kabuakusokolodibua kundi, bua meji andi nawu adi mapite a bantu bakuabu. Umvua bujadiki bua Muana wa Nzambi. Kudi bantu ba bungi benda badiambila malu adi kaayi ne mushinga nansha. Upeta muprofete, bakabamba ne, Nzambi wa kampanda, Nzambi wa kansanga. Nunku badi bakuamba ne, Nzambi wa kampanda wa kansanga, muntu ulua kupeta mapa, ubandisha mapuapua, wamba ne, wakulua. Too, Danyele wakupeta tshilota, Nzambi wakumuawuilatshi. Ke udi uya kuambila mukalenge ne, Wamanya se, Kulu kubuejakaji ka meme to, kudi wa kungambila bianyi. Udi udipuekesha, ushila Nzambi muaba wende. Wamanya, utshile Nzambi muaba wende, bualu bua muaba wa kumpala udi wa Nzambi. Ne meme ntundo kuela nseke ngamba ne, Nzambi kena muena muaba wa kumpala nkayawu, udi muaba wa kumpala ne wa ndekelu. Angata miaba yonso umupeshe. Kumupeshi muaba wa kumpala mutshima webe to, mupeshi muaba wonso. Yeye muangate muaba wonso, wewe biebe udi usankishibua bikole. Udi wamba ne, Kadi meme panyi, bualu ebu busokoka kabuakusokolodibua kundi bua meji andi nawu adi mapite a bantu bakuabu, kadi mbua dijingulula dimanyishibue kudi Mukalenge, ne bua wewe umanye meji adi mu mutshima webe. Etshi mbujadiki bua Muana wa Nzambi. Nudi bamanye nganyi wakuenza bua ne bena majimbu kabamanyi bualu ebu? Bualu bua bena majimbu batu bakeba bua kuidikisha Nzambi. Bena majimbu bakupangila bualu bua Nzambi uvua musue kuyisha ne, uh, Nebukadenesa. Nzambi kavua mua kuitabuja biluilu kudi bantu ba tshianana. Bikondo bionso bidi bena majimbu batete kuenza malu, kaakuenza bualu. Bualu nudi bavuluke tshikondo tshia Palo, padibo bapatula nyoka Nyoka ayi, Nzambi wakuleja makanda ende, dikombo dia Alona diakumina nyoka ayi yonso. Bualu Nzambi udi pa mutu pa malu onso ne yeye udi uabulula. Kanku meji etu, Nzambi udi ubulula malu onso. Wewe mukalenge, wakatangila e kumona lupingu lunene. Lupingu alu luakadi lunene be! Ki nka lupingu kapingupingu to, bu tupingu tututu tumona bantu bateke mu miaba idi baya kusambila to. Atu ntupingu tukese. Tudi tuakula bualu bua lupingu lunene luakamonaye. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, lunene be! Usakidile ne, luakadi lukenka ne dinkenke dikole, luakimana kumpala kuebe, tshimfuanyi tshialu tshiakakukuatshisha buowa. Mutu wa lupingu alu wakadi wa tshiamu tshia or muimpe. Mutu wa lupingu wakadi wa tshiamu tshia or. Ngakuamba kuntuajili ne, Nuenu babankubala, nenupete malu adi mu Danyele chapitre muibidi, nuapete bakula bualu bua mu Danyele chapitre wa muanda mutekete aku bafuan eku bafuanyikija lupingu kuaka bafuanyikija nyama bakuambile mutu wa ngolo udi umvuija ntambue. Tshimuanji kubuela mu ndondo, numanye ne mutu wa ngolo wa lupingu udi umvuija ntambue. Mu Daniel chapitre wa muanda mutekete ne maboko ne tshiadi bia argent bidi biumvuija nyama wa ours mu chapitre wa muanda mutekete ne bibelu ne difu bia mitaku bidi biumvuija nkashama ne mikolo ya tshiamua tshifike. Bidi biumvuija nyama uvua ukuatshisha buowa. Kadi abi Danyele muanda mutekete netumulonde pashishe. Tupingane kunoko. Badi bamba ne, mutu wa lupingu alu wakadi wa tshiamu tshia or muimpe. Or ki wa, wa mula, musambakaja to. Or muimpe. Nunku tshiadi tshialu ne maboko alu biakadi bia tshiamu tshia argent. Difu dialu ne bibelu bialu biakadi bia tshiamu tshia mitaku, mikolo yalu yakadi ya tshiamu tshifike, makasa alu akadi tshitupa tshiamu tshifike tshitupa dime anyi dima. Wewe wakadi mutangile too ne pawakamona dibue dilamuke, tshianza tshia muntu katshiyi tshidilenge, diakatuluka diakalututa ku makasa alu. Akadi a tshiamu tshifike ne dima bisangisha, diakatshibula bitupa bitupa. Pashishe tshiamu tshifike, dima, tshiamu tshia mitaku, tshiamu tshia argent ne tshiamu tshia or biakatshibuka bitupa bitupa diatshimue, biakalua bu bisote bidi bipepuka mu bishipuidi mu tshidimu tshia munya. Lupepele luakabipepula. Bua muanda eu, kabakasangana nansha katupa kabi kabidi, kadi dibue adi diakakuma, diakakuma lupingu, diakalua mukuna munene, diakuusha buloba bujima tente. Apa badi batuambila tshinganyi? Bakumuleja mushindu udi makalenge alondangana. Badi bamuambila ne, mutu udi muikalangane wa ngolo. Netuyile mu dilesona edi bua kubala bimpe mutu wa ngolo uvua umvuija bukalenge kayi. Bualu bua tshikondo tshia kale kuakadi makalenge avua alombola buloba bujima. Mutu wa wakadi Babulona. Babulona wakalombola buloba bujima. Ke kayi nuakumona uya mu Yelushalema ubakuma, ubakuata ku bupika, uya nabu. Ebi biakadi bienzeke mu tshidimu kayi? Mu tshidimu tshia 505 too ne ku tshidimu tshia 530. Etshi ke tshikondo tshia kulombola Babulona. Babulona wakadi mutu wa ngolo, mutu wa kuamba. Ke muakadi tshilota nanku, netulonde dijingulula diatshi kumpala kua mukalenge. Wewe mukalenge, udi mukalenge wa bakalenge, udi Nzambi wa mu diulu mupe bukalenge, bukokeshi, bukole ne butumbi. Bukalenge, nansha bobu bufuma penyi, budi bufuma kudi Nzambi. Nzambi wakupesha Nebukadenesa bukalenge, kadi Nebukadenesa kakulua kuenda bimpe mu muakadi bikengela nansha. Yeye wakadi mutu wa ngolo. Nenumone pashishe bua ne, bualu bua wakadi mutu wa ngolo udi ulua kupitshisha budisu, ulua kuenza lupingu lujima lua ngolo bua kuamba ne bantu bakukuile lupingu, ulekela Nzambi wa mu diulu wakamupesha bukalenge ne wakumujinguluila bilota. Tshiakadi tshilonda tshiakadi maboko ne tshiadi argent. Tshiamua tshia argent ntshiamua tshia mushinga kadi mushadile ku tshiamua tshia or. Tshiakadi bukalenge bukuabu buakadi ne tshia kulonda. Buakadi bukalenge bua bena Medai ne Pelesi. Bobo bakalombola katshia ku tshidimu tshia 537 too ne ku 331. E, bukalenge ebu bua bena Medai ne Pelesi ne mukalenge Kolesha, bobo mbakalombola. Yehowa Nzambi katu wamba malu tshianana. Udi utuleja mudi makalenge alonda. Bualu bua ndi musue kufika ku bualu bunene, bualu bua mushinga, bualu bua kadibue kakese. Kadibue aka nka kumona Mukalenge Nebukadenesa pakadi mulale ku tulu. Danyele udi wamba ne, Wakukamona kakavua kalenga kudi muntu nansha, kakutuluka ne kakututa ku makasa akadi adime ne tshiamua tshifike, ne biakalua lupuishi, bionso biakatangalaka. Netuyile bua kumanya ne Nzambi mmumane kutupesha kaleja nord anyi? Bualu bua bukalenge ebu badi bamba ne bua kulua kuenza mukuna wa kuula buloba bujima tente. Kunyima kua Medayo ne Pelese kuakulua bukalenge bukuabu, bukalenge bua Grece. Bukalenge bua Grece buakadi bibelu ne difu bia tshiamua tshia mitaku. Tshiamua tshia mitaku tshidi tshiamua tshia mushinga kadi tshidi tshilua kunyima kua argent. Tshiamua etshi tshiakadi bukalenge bua bena Gelika anyi Grece buakadi bulombola kudi Alexandre le Grand anyi Alexandre Munene. Alexandre le Grand wakatshimuna, wakadi ne makanda a bungi, wakaluangana mvita bikole. Udi umona, Nzambi padi wamba ne makalenge nealondangane, adi alua malondangane anu muvua wamba. Mbibangishe ku tshidimu tshia 331 too ne ku tshidimu tshia 650 diambedi ne Yesu Kilisto kuledibua. Alexandre wakuluangana bikole, wakuya muipatshile miaba yonso, wakutshimuna ne mumane kutshimuna babadi ne bafundi bakuabo badi bamba ne, Alexandre wakashala ukanka, ukeba ne kadi bakuya kukuma bakuabo badi kudi kunyi? Bualu bua yeye wakadi mutshimune buloba bujima, ukeba bakuya kushipa. Pakupinganayi mu disanka dia muakaye mutshimune, wakulua kanuayisa, wakubanga kunua, wakunua tshitshiampa tshiakumukuata, ne yeye wakafua mukuatshike. Nudi bamone mushindu udi makalenge a pa buloba ashikila. Nunku patuakufika mu tshidimu tshia 354, bukalenge bumane kutangalaka, ki mu tshidimu tshia kujika bukalenge ebu. Bukalenge ebu buakuabanyibua pankatshi pa basolayi bende banene banayi, Cassandre, Ptolemee, Seleucus ne Lysimaque, aba bonso bakuabanyangana bukalenge. Udi umona bukalenge mudi bulale mpindieu, bukalenge bua kushadila batshi wakadi mubukebe mumane kufua. Bualu bua Nzambi katu upatula diyi dia mukana muandi dipingana kadiyi dikumbaje bualu bua kupatuila diyi adi nansha. Makalenge nealondangane ne tudi tuya tuamona ne katataka. Meyi a mukanda wa Nzambi kaena mua kushima nansha musangu umue. Bualu bua tuakubanga ne Babulona, wakulombola buloba bujima, tuakumona Medai ne Pelese, bakulombola buloba bujima, tuakumona Zelika, wakulombola buloba bujima. Katataka tudi mpindieu mu bukalenge bukuabu, budi bukalenge bua mikolo yakadi ya tshiamu tshifike. Tshiamua tshifike, numanye tshiamua tshitu tshizaza bionso. Tshiamua tshitu tshizaza bionso. Bukalenge bua bena Lomo. Bukalenge bua bena Lomo. Nunku bukalenge ebu bua kutshimuna buakadi diambedi bua kuangata malu onso, ke bua tshinganyi nuenu bamone bimpe nkindi yonso anyi filozofi yonso yakadi nayi bena Gelika bakuyituala mu Lomo. Wewe usi kulonda to ne katataka, nusangane bantu bakuambile ne bayi kuenza teoloji kadi balonga nkindi ya bungi bualu bua nkuakayangatshilabu. Ebu mbukalenge buinayi buakadi bulonde ebu bua kulombola katshia ku 350 diambedi ne Yesu kuledibua too ne ku 500 400 numfue luse 96 400 isambombo bukalenge ebu kunyima kua Yesu Kilisto mumane kuledibua bua kulombola ne pashishe bua kutapuluka Tapuluka. Mu patuakubala mukanda wa Nzambi anyi patutuyila mukanda wa Nzambi, badi bamba ne makasa akadi a tshinganyi? Akadi tshitupa dima, tshinga tshitupa tshiamu tshifika. Tshiamua, nuenu basi kulonda bimpe, ne dima kabiena mua kupetangana to, kabiena biselangana to, kabiena biumvuangana to. Ke kayi neumone lelu makalenge manene a bena Elopa atata bua kusangisha Ke umvua umvua ne bena ditunga kampanda ba kupatuka. Kakuena matuku mapite a bungi nansha, nuakumvua bakula bualu bua Brexit. Brexit, too ne bantu banene bapangadishi ba malu manene mu buloba bujima bakuamba ne, kanutapuluki, kanumuki ku Union europeenne nansha. Bakuambila bantu aba ba kubenga, bakuamba ne, tuetu tudi tupatuka. Bakapenda too ne bamue babu. Bakapenda too ne bamue babu bua kuamba ne, kabadi a kusangila. Bakapatula too ne makuta a mushindu wa muomumue, kadi bakaselangana mene, muana wa mukalenge eu uya kusela wa mukalenge eu, kadi bionso abi kakuyi nansha dipetangana to. Mbua tshinganyi? Bualu bua meyi a Nzambi akamana kupatuka. Diyi dionso didi dipatuka mukana mua Nzambi kadiena mua kupingana kadiyi dikumbane mudimu udibu badipatule nansha. Mu Timote muibidi chapitre muisatu tuakuyila katshia ku chapitre wa ku mvese wa 15 too ne 18 tuakumona ne meyi a mukanda wa Nzambi adi ne midimu mishilangane, midimu ya kubela. Kudimuisha, kulongolola bua Muana wa Nzambi amanye mushindu kayi udi mua kuenda. Tuakuamba ne, tshiena-bualu tshikadi tshiamba ne, Kaleja Nord, nudi bamone kututuya batangile. Kaleja Nord kakatu kanji kushima nansha, kudi kakuleja ki ku node. Nunku nudi bamone mudi makalenge malu malondangane. Babulona, Medai, Pelese, bujika, makalenge onso enda ajika, bualu bua budi bulua kushala bua ndekelu nebuikale bua tshiendelele. Jelika, Lomo ne Lomo utapuluka, utapuluka, utapuluka mu makalenge dikumi. Bana ba nkasa batu bumue, bana ba nkasa batu dikumi. Ke kayi nansha panunuya ku nyama udi ukuatshisha buowa, mu Danyele shapita wa muanda mutekete nenusangane nyama muikale ne nsengu dikumi. Nsengu dikumi, munkatshi mua nsengu dikumi mu butapuluke ebu ke mudi kasengu kakese kalua kupatuka. Kasengu kakese kapatuka kakula meyi a diambu a kupetula Nzambi, a kupenda Nzambi. Netuyile mu mayisha etu atshilualua bua kumvuija bipendu ebi bidi mushindu kayi. Kadi ka Ka padi muntu wamba ne, Meme ndi mupinganyi wa Nzambi pa buloba, muntu au mmuenze tshipendu tshinene. Nudi bamanye padiye bakuma Yezu mabue, badi bamukuma Bafalese badi bamba ne, Ntukukumisha mabue tshianana, bualu bua wewe wakudiamba ne, udi bu Nzambi. Nansha paudi wamba ne, udi ufuila bantu luse, kuaka ku bukalenge bua bena Lomo bua papa batu bafuila bantu luse, uya kuambila papa malu ebe. Uye kuambila mukalenge mumpere nansha bualu buebe, ukufuila luse. Wewe muangate muaba udi muangate muaba wa Nzambi. Ke bua tshinga nubona bena Yuda bakuma Yezu mabue pakuambaye muntu ne, Ngakukufuila luse. Ambula bulalu buebe enda. Kumufuila luse buakalua tshilumbu tshinene. Abi nkupenda kua Nzambi. Kadi bamanye ne Yesu Kilisto Nzambi uvua ne bukokeshi bua kuamba nunku. Kadi muntu wa tshianana yeye muambe nkupenda kua Nzambi. Nunku kupatuka kua makalenga dikumi ku bana ba nkasa, tuakutela Anglo-Saxon, badi ba Anglais lelu, ba Lombard ki ba Italien, tudi ne Ostrogoth, Herule, Visigoth, Franc, tudi ne Sueve, lelu Français mene, tudi ne Bulgare bibikala ne Suisse, makalenga onso umvuija minu bana ba nkasa bonso dikumi. Ne pashishe panudi nupingana ku nyama, nupeta bua ne padi kasengu kakese kapatuka, nsengu isatu idi ikuluka. Nsengu isatu eyi nsengu kayi? Ki Herule, Vandale ne Ostrogoth. Patuakuenza makebulula, Katuena bapete menemene mushindu wakadibu balombodibue nansha. Bakabajimija, bakabashipa, bakalonda malu makese pa bivua bitangila malu aa. Makalenga onso, dima ne tshiamua kabiakuapetangana nansha musangu umue. Ngakuamba ne, makalenge a bena Elopa onso kaena apetangana. Fundayi, lamayi meyi a Mukanda wa Nzambi, kaatu manji kushima nansha. Makalenga onso nebumvuangane, kadi kabadiakutshibula Bukalenge bua Nzambi nansha. Ke bua tshinganyi Napoleon Bonaparte ne bakuabu bonso bakutata mishindu yonso ya kusangisha eh, makalenga aa alu muaba umue, kabiakakumbana nansha. Ke bua tshinganyi Victor Hugo udi wamba ne, bu mukavua Napoleon Bonaparte uluanganyisha Nzambi bua kusangisha Elopa, Nzambi wakaya kumututa Ku Waterloo ke kuakafuaye. Pakadi mashinyi ende, pakadi tubalu tuende, pakadi mashar ende bikanane mu bitotshi kabi biya, bakabakuata, kubashipabo, kubashipakajabo. Meyi a Nzambi kukumbana, We muimanyine Nzambi, kuadiakuikala ne muoyo nansha. Kadi tshia mushinga bua kushikisha mbua kuamba ne, tshikondo. Akufika. Ngakukulondela muyuki, ne ndi mutangile ku ndekelu kua dilesona dietu dia dituku dia lelu, mbua kuamba ne, nansha bitabe nansha kabayi bitabe, tuetue tudi bindile Bukalenge bua dibue, ka dibue kakese kadi kikalangane Yesu Kilisto. Pakulua ka dibue aka, kakavua kalenga to, kakukuma ku makasa a lupingu, ne lupingu lujima lua kuzazibua, ne bisote bionso bia kutangalaka, ne dibue dia kushala kashidi ne kashidi, Yesu Kilisto, mayi a muoyo, Yesu Kilisto, diampa dietu, Yesu Kilisto. Mu Yone chapitre wa muinayi udi wamba ne, Ndi muye kunulongoluela muaba, nempingane bua kulua kunuangata, bua kundi ngikala, nuenu nuikale kabidi. Juani mitshima yenu kayizakadi, mitshima yenu kayipampakanyi. Ngaku nuakumona katataka kaleja noko kudi katutuala bua kuleja ne tuetue tukadi ku makasa. Kakuadiakulua bukalenge bukuabo nansha. Kakuadiakulua bukalenge kunyima kua makasa a dima ne tshiamua tshifike nansha. Bukalenge bualu. Bua kulua kushala kashidi, budi anu bukalenge bua dibue, budi anu bukalenge bua Yesu Kilisto. Muanetu wa balume, muanetu wa bakaji, tshikondo tshiudi undonda etshi, udi wangata dipangadika kayi? Bimpe wangate dipangadika bua kumanya ne, dibue dikadi pa kulua nditudi bindile. Tudi mu mpunga, tudi mu ntanta wa pankatshi pa makasa a dime ne tshiamua ne dilua dia dibue dikese didi dilua kuenza mukuna munene ne tshibanda tshinene kuasombela bana ba Nzambi. Yesu Kilisto udi upingana katataka. Ngudilongolola anyi? Wenza mushindu kayi? Disu yonso nedimone mu Buakabuluibua chapter wa kumudilu mvese wa muanda mutekete. Udi ulua ne matutu ne bua kufuta muntu yonso. Kadi papinganayi wewe udi wenza mushindu kayi? Dibue dikadi pa kulu, bukelenge butudi bindile, bukelenge butudi bale, tuetue tudi ne tshia kudilongolola ku dituku ne ku diba. Wakumona kaleja nord anyi? Udi mutangile kudi uya anyi? Kaleja nord lupingu alu. Lupingu alu ki kaleja nord ketu tuetu, kakutuleja ne makalenge tshikoso Babulona wakupita. Bualu buibidi, bakulonda kudi Medai ne Pelese, bakupita. Bualu buisatu, bakulonda kudi Jelika, wakupita. Bualu buinayi, Lomo wakulua. Ne pashishe tudi ku minu kudi makalenge matangalake, Union europeenne ukeba kusangisha bionso kabi bikumbana nansha. Tukadi bindile mpindieu Yesu Kilisto amueneke. Kadi bialuaye, wewe newenze tshinganyi? Matuku onso aa ukadi wenza malu bu bena pa buloba. Ngakuamba ne mu Yone chapitre wa dikumi ne muanda mutekete, mu kusambila kuende anyi kutendelela kuende, udi wamba ndi mbalombela Tatu badi pa buloba, kadi kabena ba pa buloba. Mbimpe tumanye bienzedi bietu. Mu Lomo 13 udi ne, kanudifuanyikiji ne bantu ba tshikondo etshi, bualu bua tuetu tudi pa buloba, kadi kuneku kankuetu musoko wetu udi ku diulu. Bikala musoko wetu udi ku diulu, mbimpe tumanye ne, kaleja nord kakakafika ku ndekelu kamane kutuleja disangu. Yezu Kilisto udi wamba ne, ndi ndua katataka. Ndi ndua mpindieu. Bikala udi unengakana mudi bakuabu bamba, udi wamba ne udi ulepesha tshikondo bua wewe ne meme tukudimune mitshima yetu. Kaleja nord udi naku anyi? Udi mukalonde anyi? Udi mulonde meteo bimpe anyi? Mvula udi uloka anyi kena uloka? Udi mulonde Diyi dia Nzambi bimpe anyi? Udi mane Yesu ka pa kulua anyi? Udi wenza tshinganyi? Tukadi ku ndekelu, kakuadiakula bukalenge bukuabu nansha. Nzambi wa mu diulu, Nzambi wa tshijila, anubeneshe, anulame, anusambe. Netutendelele. Nzambi mukole, Nzambi wetu, Nzambi wa kueyemena, tudi tukutumbisha bualu bua wewe wakuitabuja bua tuetu kuabanyangana di diebe. Witabuji bua diyi edi dikuame mamuma munda mua mitshima yetu. Nangananga, tuditeke mu tshienzedi. Bikala tuakadi mu tshipua muoyo mu dibuela dia malu a pa buloba, wewe udi ubulula malu alualua, wakumana kutuleja bua ne, Kilisto udi upingana katataka. Ulongolole mitshima yetu bua pawapingana, tuetu tuambuibue nebe mu matutu. Etshi kukulomba kuetu kudi kuikala ne ditabuja. Mu dina dia Mukelenge ne Musungi wetu Yesu Kilisto tuakulomba nunku. Amen.